Kalau yang ini anak baru pecah telur itu suaranya kurang lebih seperti ini guys ya. Ada suara tapi nadanya itu kecil dan ketukannya itu jarang. Seperti itu dia. Ini belum pandai bersuara bosku ya. Seperti itu, belum pandai bersuara. Ini baru pecah telur saja. Ini sebenarnya kalau yang biasa sudah berpandai suara, dia itu ada suaranya walaupun nadanya itu cit cit cit. Nah seperti ini. Kalau kita ginikan itu, itu kalau sudah bersuara itu, itu. Dia sudah start bersuara tapi masih seperti itu dia. Bedanya suaranya itu seperti itu. Baru pecah telur saja ini.